İnsan bir sarı kola ikram eder. Usta geçen yaptınız ama yine bozuldu bu. Abla bak yine böyle basmışsın, kırmışsın. Usta dur hallediyor 2 dakika. Nasıl kırmışım? Bak. Bir avuç mamaya yapılacak iş değil. Vereyim usta. Bir ışık tutan olsa daha rahat çalışacak aslında. İki saattir uğraşıyor abla bak. Allah aşkına yazık günah şuraya bak ya. Miyavettin Usta'nın numarasını alabilir miyim? Bak. Dur.